Gudde Moien alleguerten, ech giff mol soen dat hei ass mol e bëssen anere Video wéi dir et soss kennt, mee hei hu mer mol eppes schéines kritt. Jo, wéi der gesitt, Team Rocket huet de lëtzebuergesche Youtube Channel iwwerholl. De Ben dee gouf ofgemurkst well en den Umbreon gezunn huet. Lo kënnt meng Rache. Jo, dofir hu mer elo den Team Rocket Koffer hei. An dann géif ech soen, weise mir iech wat do dran ass. Géif ech och soen. So, so. Fänke mer mol un. Ech géif mol éischter vun alle Säite weisen. Sou, hei hu mer mol de Koffer. Vun alle Säiten, dat Mam schéinen R drop. Hei vir hutt dir dann nach zwou Schnallen, wou dir kënnt opmaachen an zoumaachen, fir ze transportéieren, wat ech relativ flott fannen, mat engem normalen Gesäit halt fancy aus. Gesäit halt fancy aus. Dobäi, ah, huele mer mol de Plastik hei erof, dee brauch een theoretesch net. Op d'Säit domat. Hannendrun ass do eigentlech näischt sou Spezielles, mee halt nach, wat ech gäil fannen, d'Oflagen, wann ee wëllt ee mathuelen oder esou, dass net direkt d'Këscht futti geet, wat ech halt ganz interessant fannen, souwuel ënnen wéi och ënnen. An da géif ech elo maache mer op. Jo. Also mir hu selwer nach net gesinn, wat dran ass. Mir hunn nach keng Videoen dozou gekuckt. Dann Dofir musse mir eis grad selwer iwwerraschen. Ja. Loossen. Sou. Maache mer mol op. Da Gees du op kucke mer d'Säit. mol. So, hëpp. So, machen wir Oh, déi klappt souguer an hier. So, ja, den ass ageklappt. Okay. So, da gesi mer lo hei. Hei hu mer scho mol, dat muss just de géif ech soen. Display. Eng Ka een Display vun Team Rocket, dee wäerte mer Yes. herno opmaachen. Dann ass hei nach. Ah, Karton. Eise Karton. Den mer net Dee brauchen. raus. Okay, drënner ass näischt méi. Ja. Dann hu mer Eng hei. schéi Klapp. Déi kanns du eraushuelen, mengen ech. Ah, fir Graded Kaarten oder sou. Eng Deckbox oder Ah, nee, déi geet net Graded Kaarte, raus. mengen ech. Déi geet net raus. Kommt zou. Sou, dann hu mer hei. Ech mengen, dat ass fir hei Ah, ja. ze trennen. Jo. Ech soen, dat wäert hei fir dra sinn. Ja, Ja, fir dann déi Kann een verschidden hei Decks. oftrennen, kann ee wahrscheinlech Deckboxen oder Kaarten oder wéi och ëmmer. Dann hu mer hei nach déi kleng Poschen. Jo, do wäert een dann, ech weess net, Bicher oder wat weess ech dra maache kënnen, Bicker, wat een och ëmmer fir eng Regio oder wat weess ech brauch, obwuel e bësse grouss ass fir eng Regio, muss mer éierlech Ja, sinn. géif ech och soen. Oder fir Blog oder wat weess ech, jo. Dozou géif ech awer och nach soen, dass déi hei Fënster wahrscheinlech interessant ass fir deng PSA Cards oder. Ja, wahrscheinlech kann een domadder flexen. Ka jo sinn, dass ech dem Ben seng Umbreon Kaart geklaut hunn, gegrade hunn an dann klaken ech déi doran. Sou, Genau. an dann, jo, géif ech soen, war et dat schonn vun dem Koffer. Vum Koffer Géif selwer, soen, gi mer an de klengen Opening an dann maa mer Display op. Let's go. Let's go. Sou, hei si mer mol beim zweeten Deel. Mol hei Dinger emol op. Hëpp. Elo wéi ugekënnegt, maache mer den Display op. Yes, genau. Hu mer deen och raus. Voilà, dann leeë mer dee fort. Yes. Sou, leeë mer deen hei hinnen. Lars, ech ginn der d'Éier, maach se op. Sou, ganz professionell hei. Da misst net op sinn. Nee, et ass net op. Hei, maach sou. Ja. Go Lars, go, go. Scheiss. Si wierklech ze domm dofir, mengen ech. Lars, ich hol einfach mal die Schéier. Do hunn ech et. Das ist gut. Wéi déi Schéier holen. Fifty Shades Mit dem mat. Ben ëmbruecht, du solls mech net ëmbréngen. Ja, dat hei huet sech sou wéi Fifty Shades mat Lars uman. What the fuck? Oh, ja, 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 Lars iwwerdreift nach méi. So, Dat war Hei. gutt verpak. hei hu mer mol dat gutt Stéck. Ech mengen, jiddereen huet dat schonn ongeféier gesinn. Hei. Leider hunn ech nach ni sou, ja, ja, ech wollt mol weisen. Looss mech et weisen. So, wann schief. An hei kann dat also ganz propper opmaachen. Wäert awer net klappen. Wäert safe net klappen. Oder? Oh, oh. Oh, da sinn Zeechen. Oh, oh, Oh. oh! So, fort domat. An hei Ja, dat hei fänkt et an. Lo, alles wat der. Waart, wéi geet dat hei? Sou ganz profes. Ah, looss mol sinn. So. Aha. Wann du fäerdeg bass, ass et futti. Nee, hei. Ah, perfekt. So, hei hu mer dat dann. Ach, ma och schau, dat war schon, du hues jo mol nach net ganz opgemaach. Ah, so, hei. Ganz Ja, schéin. du hues verkackt. Lo hunn ech ehrlech verkackt. Mee ja. So, wéi eng Säit Ah, wëlls dann- du? Sich deng Säit eraus. Ech fänke mat der riets un. So. Ah, dofir brauche mer eng Schéier, ne? Nee. Ech benotzen eng Schéier. Onbedéngt. Ech Ech géif dat net man. Firwat? Das Karte, wou die kannst schneiden. Seriö? Ja. Ah. Dat ass am meeschten. Sympathesch. Ech vertrauen der Schéier awer. Sou, fänke mer un. Hues relativ wéineg. Ja, hues net Schéier. Sou, hei si awer zimmlech wéineg Kaarten dran, fannen ech eigentlech. Wéivill sinn a sou engem Pack dran? Steet dat hannendrun? Nee, dat sinn déi japanesch, dat ass normal. Okay. Ech kréien se net op. Muss Papa Luc der erëm hëllefen? Nee. Mamma Luc. Ah, komm, gëff mer lo deng Dénge. So. An da hoffe mer natierlech op de Mega-Hit, de Mewtwo mam Giovanni. Fänke mer mol un. So, let's go. Den Zubat. Eng Oliv. Traumato. Ech hunn och. Dat ass een Af. An Mewtwo. Oh, schon net schlecht. An jo. An Nidoqueen. Nice, echt so. net. Net schlecht, net schlecht. So. Hues du grad ee vu menge geholl? Scheißegal. Aha. Fänkt den un meng Dinger ze klauen. Sterft dat. De Video wäert sou laang daueren. So. Oh mein Gott, déi Schéier schneit net. Pass just op, dass d'Kaarten net schneit. So, bass du ready? Nee. So, One-Shift. Ech kenn d'Nimm net op Japanesch. Iwwersetz mer One-Shift. Japanesch? Nee, sal iwwersetz du mer. Ah, okay. Zubat, dat ass e Rotom. Ah, dat gesäit aus wéi e Mikro. Flamly. Dee kann ech net. Ech och net. Yay! Wat leeft da bei dir? Jo, dat ass well s du mer déi elo geklaut hues. Ech hätt eigentlech déi Hit sollten huelen. Ja, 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 ja. Hei, kuck, ech maachen der den hei op souguer. Ah, ech maachen direkt déi zwee beieneen op fir dech. Jo, okay, da hues och zwee. Vergiess et, zwee mateneen opzemaachen, dat geet net. Déi, déi Schéier wëll dat net. Oh my God. Sprich dat Fanger. Boah, scheiße. Du schneidest aber deinen Fanger. So, dann mach ich aber auch den Schon zwee Pack. Ja, du hast aber auch nicht ganz opgeschnitten. Brauch ich schon net. So, mal den zweiten. Machen wir die zwei direkt beineinander raus. Yes, let's go. So. Das Pack so kleng sinn am japaneschen. Da muss och direkt so an. Weess du, wéi vill Pack das äh, Karten do dra sinn? An Ech meng 5 ëmmer. ja, kéint gutt sinn. Jeeweils 5 Stück. Also wéi an den englischen. So, das mach ich dran. So. Den Olivebam. Olivebam. Ech hunn iergendeng Spann krut. De Flamly an du hues seng Weiderentwécklung. Ah jo, stëmmt. Eng, Eng Wäschmaschinn. Goat. Amazon Delivery. Tower. Ah, Mimikyu, dee kennen ech, ne? Oh, endlech! Nidoqueen, mengen ech, oder? Nee, Nee, Weiderentwécklung, ja. Das ass auch okay. Ja, vergucken. Rattata, oder heescht deen elo net esou? Ech mengen. Oi! Dat kann och net sinn. Let's go. 3, 0. Ech soen näischt dozou. Dat ass gewéckt. Elo klauen ech mer ee vun dengen. Okay, ech huelen och ee vu mengen. Ee vu mengen? Du hues der ee vu mir erëm geholl. So, maache mer deen hei op. So. Das ist eng Secret Rare am ganze Set normalerweise. Okay. Mauzi. Let's go. Keine Ahnung, wat dat ass. Ah, d'Wäschmaschinn. Die Ja, Rocket Bomb. Ech hunn ëmmer erëm nëmmen déi nämmlecht, gell? Wéi vill Kaart sinn an deem hei Set, weess de dat? Äh, nee, keng Ahnung. Steet da net keng Zuel. 98. 98. Dat sinn awer och net vill, gell? Na, fir japanesch Set ass dat okay. So, wat hu mer hei? So. So, wie du kënnt fir Entwécklung, de Monkey. Monkey. De klengen, keng Ahnung wat, Pac-Man. Oh, oh Rigi, Dee gesäit richteg schéin aus. Wéi den éischten Hit, du hues mer der zwee geklaut, natierlech ass dat mäin drëtten. Wéi, wat fir? So, so nächste Pak. Ech dech weider of. Weess du wéi et leeft? Vermutlich schéi hei. Wéi vill Boostere sinn hei dran? Äh, 35. Éischte Pak, deen richteg gutt opgeet hei. Bei mir net. So. Oh. Nee, näischt. Bruh, du Klengen. Du Klengen. Du Schlawiner. So, japanesche Plastik. Jap. Das ass dann awer mol net op. So. so. Oh mein Gott. So. Muschel. Oh, wat ass dat? Wutpilz. Wutpilz. Oh, Houndoom. Eng Holokart. Oh, eng Dron. FBI An de Porygon. Porygon Z. Ech hunn elo just nach dem Luc seng Säit. So, probéieren ech och mol op, op mir déi einfach net opkréien, oder? Geet awer nach, fir se opzekréien. Ass ok, mee heiansdo ass et einfach scheiss. So. Eng Sekonn. Jo, kee Stress, ech si gewinnt op dech ze waarden. Wow. Nidoqueen. Ja, net grad, ja. Oh, äh. Eng Schwalbe, Porygon Z ass Ja. Zubat, Watchtower. Ah. So, so, Zäit. Ups. Wat ass, wann s vun der anerer Säit opmëss? Hei. Da kanns du och mal méi ginn du mat Popo. Mee firwat kënnen si net einfach déi nämmlecht Boostere maache wéi mir? Dat wier dach vill méi einfach an vill méi sympathesch. Well Japan Japan ass. Ja. Sou. Ah, scho rëm. Porygon. Ech kennt Nimm net. Uh, dee gesäit cool aus. Ech fannen d'Holos gesi vill, äh, d'Foilings ass vill aneschtes wéi bei eis. Jo, ass et och. Ah, lo switcht se erëm op deng, ne? Klenge Schlawiner da. Problem! Hues de probéiert all déi gutt Saache bei mir ze zéien a lo. Hopp. Oh, Ishiwi. Wat? Ishigi? Ishiwi. Ah, okay, ech hu verstanen, es ist Shigi, what the fuck. Hei, eng Méimaschinn fir dech. Lol. Wéi wat fir mech? Oh, okay, gut, näischt méi. Ja. Hei, komm du. Nee, geh, geh verpiss dech. Verdreifst du komplett. Bleib op denger Säit. So. Mir maachen dat ganz propper. Mir maachen dat ganz propper an du mëss hei Krich mat de Kaarten. Oh, déi gesäit richteg süß aus, gell? Wat fir süß? Was war dat? Déi gesäit richteg léif aus. Kagama. Ui. Oh, net schlecht. Trainer Full Art. Net schlecht. Déi ech eigentlech soll hunn. Ja, ja, ja. Nodeems de rëm a mäi Koup gaange bass. Hei, ech ginn der eng an däi Koup. So. Mir därfe richteg ophale wa mer Mewtwo EX alt erzielen mat Giovanni. Dat wär net geschéin. Dat Eng wär Oliv. schéin, ech mengen net. Mauzi. Mauzi. Marshmallow. Fësch. Was ass dat dann? Dat ass e richteg komeschen. Oh, hin genau. Oh, Faffi. War den nicht so? Ech hu mol elo meng 3 lescht hei. Okay. Fuck off. So. Zeitung hat. So. So. Oh, wat dat dann? E Swiffer. Wat fir Swiffer? Gesäit echt aus wéi eng Déngens. Eng Déngens wat? Eng, wéi heescht et? Eng Dänn vun engem Dännebam. Pass och eng Dänn. Ui, nix nit. Oh, déi ass richteg schéin. Team Rocket mam Booster. Nice, déi ass wierklech schéin. Déi ass richteg schéin. Ja, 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 gif ich och an denger Plaz soen. So, zweete leschte Pak fir eis. Olivebam Entwécklung. Schäfi. Porygon. Ui, nix nit. Oh, wat? Wat leeft da bei dir lo? Ech brauch schon. So. Nice. Last Pack Magic. Last Pack Magic. Kënnt de Luc nach rëm? Oh ja, definitiv net méi. Mat engem Mewtwo EX, Alter. Oder och net. So. Ech hoffen net. Jo, schon een engem super. So. Olivebeemchen. Oh, wat ass dat da fir ee cool. Genie. Ah, näischt méi. Yay! So, da gi ech mol soen. So. Sou, hei gesitt der eng Kéier all d'Hits dann. Yes. Ech géif soen, Luc, de Koffer huet sech awer definitiv gelount. Also vu menger Säit aus. So, safe. Jo, ech géif soen, Koffer ass cool fir esou Saache matzehuelen. Mee wann der wëllt Booster opmaachen, géif ech en definitiv net kafen. Ja, et ass éischter esou Aesthetics. Fir déi Suen, déi een ausgëtt fir just de Koffer fir e Booster opzemaachen, bréngt et net. Dann hutt der besser dir kaaft iech eenzel Displays. Genau, géif ech och soen. Wann et elo nëmmen ass fir de Koffer, fir einfach esou als Showcase ze hunn, géif ech soen, ass et ok. Mee soss géif ech awer och éischter fir Displays goen. Jo, an dann, wann der wëllt, loosst e Like do, abonnéiert an dann gesi mer eis déi nächst Kéier. Ciao! Ciao ciao! Sou.